Hi, welcome. It's Ani for YouTube channel here. Boma la Malawi Congress MCP motsogozedwa ndi mtsogoleri wake Lazarus Chakwera mu chaka cha 2022 anatsindika kunena kuti lasiya kuchita malonda ndi Zunneth Sattar amene pa nthawiyo anali akuganiziridwa kuti akhala akuchita zakatangale komanso ziphuphu ku nthambi zambiri za boma la dziko lino. Koma anthu adzidzimuka tsopano zaululika kuti limene lija linali bodza limene Chakwera anabwetika nalo nzika za dziko lino, popeza tsopano zadziwika kuti boma lawo lomwelo kudzera mu nthambi ya Malawi Defense Force MDF ikupitirira kuchita malonda ndi Zunneth Sattar, ndipo pakadali pano lalipira ndalama zankhaninkhani ku kampani ya Sattar kumachita kuti akufufuzidwa pa nkhani zakatangale mdziko muno. Nthambi yalipira ndalama zokwana $4.98 million imene mmakwacha ndi pafupifupi 8.4 billion kwacha, pamene ikufuna kugula galimoto zonyamulira asilikali ku nkhondo ma Armoured Personal Carriers-APC zokwana 32. Mgwirizano ndalama yonse ndi yokwana $19.93 million, yomwe kuno kwathu mmakwacha ndi yopitirira 33.6 billion kwacha, ndipo ndalama yosalayo idzalipiridwa akamaliza kubweretsa galimotozo uno ku Malawi. Umboni umenewu ukupezeka mu kalata imene mbali yoona zakayendedwe Directorate of Logistics ku nthambi ya MDF umene unalembedwa pa 19 Novemba mu chaka cha 2023 kupita ku kampani ya Zunneth Sattar, ndipo mutu wake ukuti mbali imodzi ya malipiro ano potigulitsa galimoto 32 za mtundu wa APC, ndipo amene anasayinira ndi Colonel Ravmo Governor Goa amene ndi mkulu wogwirizira poona za mayendedwe Acting Chief Logistics Officer wa ku nthambi ya MDF. Izi kupereka mfunso ambiri pakuchilimika kwa boma pothana ndi katangale mdziko muno, kumachitanso kuti Zunneth Sattar akukhuzidwa ndi nkhani zambiri zakatangale. Komanso boma la dziko lino linalengeza kuti lathesa migwirizano yawo yonse imene inali nayo ndi kampani za Sattar. Komanda wa dziko lino apita ku Dubai kukaona galimotozi. Colonel Ravmo Governor Gawa amene ndi wogwirizira pa udindo wa Chief Logistics Officer ku nthambi ya MDF analembera kalata ndi mnyamata wa Zunneth Sattar Ashok Neya amene mbuyomu anamangidwa ndi nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB pa nkhani zakatangale zomwezi. Mukuyankhulana kumeneko kunayimikika ndi kuti nthumwi za ku MDF uko zipita mdziko la United Arab Emirates UAE kumene akuyenera akaone galimotozo zisanabwere kuno ku Malawi. Mukalatayo Colonel Goa anauza Ashok Neya kunena kuti nthumwi zochoka ku MDF zafika mdzikolo kuyambira pa 2 mpaka pa 26 January mu chaka cha 2024, ndipo anamusimikizira kunena kuti abwera akuluakulu a asilikali amene anali nawo pa ndandanda umenewo ndi mkulu wa asilikali wa dziko lino General Paul Valentino Pili, Colonel Gilbert Goa, Colonel Simwaka, Colonel Gilbert Mitawa, Lieutenant Colonel Toku Chazema, Lieutenant Colonel KC Kadaluka, Captain Kennedy Nkani ndi Warrant Officer Class 2 WO Mulenga. Galatayo inaunzanso Ashok Neya kunena kuti kudzaona galimotozo kudzakhonzanso kuonesesa mmene amafunira kuti galimotozo zipangiridwe. Zidzayendesedwa pa ulendo wotalika makilomita 10 mu msewu wa miyala, mu matope, mu mchenga komanso m'mapiri kuti aonesese maso ndi maso mmene galimotozi zimagwirira mchito yake. Mukalata imene Goa analembera kampani ya Sattar pa 14 Novemba mu chaka cha 2023 zokhuza kulipira mbali imodzi ya ndalama zonse inatsindika kunena kuti ndalama yonse yogulira galimotozi inali $19,933,600, ndipo poti alipira ndalama zokwana $4.98 million imene mmakwacha ndipo pafupifupi 8.4 billion kwacha, ndiye kuti kwatsala ndalama zokwana
$14,950,200 zimene MDF ikuyenera kudzalipira patsogolo pake. Kuchoka hapo pa 20 Novemba mu chaka cha 2023, mkulu woona za malamulo ku MDF, Chief of Legal Services General Gilbert Mitawa, analemberanso kampani imene imapereka galimotozi ya Malachite FZE yomwe ndi ya Zunneth Sattar kuwatsimikizira za mgwirizano wawo. Poonetsa kuti boma likukhuzidwa ndi zimenezi, pa 20 Novemba mu chaka cha 2023, unduna wa Chuma unatulutsa bank transfer instruction ya Forex imene ndi kalata imene imatsimikiza kuti ndalama zakunja zilipidwe kwa Zunneth Sattar. Mutu wa kalatayo unali kuti kulipidwa kwa ndalama zokwana $4,983,400. Kalatayo inaonetsa kuti ndalamazo zalipidwa ku akaunti ya kampani ya International Armoured Group FZE ku account number 10214718100302 imene ili ku banki ya Emirates NBD. Amene anasayinira kutumizidwa kwa ndalama zimenezi ndi Budget Director Royce Chisulungwe komanso Accountant General Henry Mphasa. Izi nzachidzukire kunena kuti aliyense kubomako amadziwa kuti akuchita malonda ndi kampani za Zunneth Sattar, kumachita kuti anali atanamiza dziko lonse la Malawi kuti boma la dziko lino lasiya kena kalikonse kuchita malonda ndi mkuluyo. Katangale wa Zunneth Sattar ndi boma la dziko la Malawi Zaululika kuti anamanga nthenje paliponse mdziko muno. Athabu Chakaka Nyirenda, amene ndi mlangizi waboma pa nkhani za malamulo, analengeza kunena kuti boma la dziko lino lathetsa migwirizano yake yonse ndi kampani za Zunneth Sattar pofuna kupulumutsa ndalama. Chimenechi chinali chaka cha 2022, ndipo Nyirenda anati ganizoli linabwera atawunikira makuya mmene Sattar akhala akubera dziko lino mu zaka 11 zapitazi. Kampani zimene Athabu Chakaka Nyirenda anazitchula kuti zakhala zikuchita malonda ndi boma la dziko lino ndipo athetsa migwirizano yake ndi monga Top Prima FZE, Malachite FZE, Xavier Investment Limited, Zilite Strips, Molecules General Trading ndi ya Pirate General Trading. ACB ilesa polisi ndi MDF kuchita malonda ndi Zunneth Sattar. Pa 1 Novemba mu chaka cha 2021, nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB mdziko muno inalamula kuti nthambi za polisi komanso MDF mdziko muno zisiye kuchita malonda ndi Zunneth Sattar. Apa zinaonetsa kuti nayo nthambi ya ACB ikuchilimika poonetsa kuti katangale mdziko muno athetsedwe. Pa nthawiyo panali kampani zingapo za Zunneth Sattar zimene zimachita malonda ndi boma monga Xavier, Malachite FZE ndi ya Crimson Trading LLC. Ndipo ACB inawaletsa kuti aliyense asapitirize migwirizano yawo. Izi ndi malingana ndi amayi Ingrida Ndala, amene ndi mneneri wa nthambi ya ACB. Iwo anatinso polisi ya dziko lino ndi MDF sizimayenera kuyambanso kuchita malonda ndi kampanizo mpaka kafukufuku wawo yense wokhuza kampanizo pakatangale mdziko muno atatha kapena azichite kuwauza kuti ayambirenso. Pakadali pano mkulu wa ACB amayi Martha Chizuma atafunsidwa za nkhaniyi ngati iwowa analolanso Malawi Defense Force kuti iyambenso kuchita malonda ndi kampani za Sattazi. Iwowa amayiwa anayankha kuti ayi. Amayi Chizuma anatinso ngati ACB kuyambira mu Disemba mu chaka cha 2021 analisa polisi komanso Malawi Defense Force kuchita malonda ndi Zunneth Sattar, ndipo Attorney General wa mdziko muno anathetsa migwirizano yonse. Iwowa anaonjezanso kunena kuti galimoto zimene zinakuonedwazi zokwana 32 zinali mgulu loletsedwalo, koma sakudziwa kuti zatheka bwanji kuti boma la dziko lino liyambenso migwirizanoyo. Kwa iwo anati amene angayankhe bwino ndi Attorney General komanso
akuluakulu aku Malawi Defense Force. Atafunsidwa mmodzi wa amene anasayinira kalatayi yakulipira ndalama zija, Accountant General Henry Mbasa, iwo anati amene angayankhe bwino nkhani ndi nduna yofalitsa nkhani Moses Kunkuyu komanso Budget Director Royce Chilimusungwi. Atafunsidwa za nkhani sanayankhe mafunso. Achakaka Nyirenda anangoti ayankha koma sanatero mpaka pano. Naye komanda wa asilikali a dziko lino General Valentino Pili anangoyang'ana mafunso pa WhatsApp koma osayankha kanthu. Kukanika kuyankhulapo kwa anthu akuluakulu amene akukhuzidwa ndi nkhani ndiko kuti ukana kuyikapo mlomo kapena akuthawa udindo wawo, ngakhale kuti boma la dziko lino linalengeza kunena kuti latesa migwirizano yonse ndi kampani za Zunneth Sattar. Zimene zikuchitika panopazi zikudabwitsa kunena kuti chachitisa ndi chani kuti liyambenso kuchita malonda ndi mkuluyu. Izi zili chonchi popeza palibe bwalo la milandu limene lamugamula mkuluyu kuti ndi wosalakwa makamaka mdziko la UK kumene anamangidwa ndi nthambi ya National Crimes Agency NCA. Iyeyo anakangoonekera kamodzi kokha ku bwalo la Oxbridge Magistrate mwezi wa May mchaka cha 2022 komwe anakana mlandu. Malo yake anapempha bololo kunena kuti limufewesere malamulo ena belo yake amene amamulesa kutuluka mdzikolo, ngakhale kuti anamangidwa mchaka cha 2021 ku UK ko. Mkuluyu mpaka pano sanazengedwe mlandu uliwonse ndipo mlanduwu amaukanabe mpaka pano. Kukaonekera kwake ku bwalo la Oxbridge mchaka cha 2022 kunakulizira moto mlandu uja popeza kunaulula za anthu ena amene amachita nawo za katangale mdziko muno, akuluakulu andale komanso Lazarus Chakwera, State House Chief of Staff Prince Kamutanganga, mkulu wa polisi wakale George Kainja, mkulu wakale wa nthambi ya ACB Renek Matemba. Ndipo mkuluyu Renek Matembawa anamangidwa kamba koganiziridwa kuti amachita za katangale ndi ziphuphu ndi Zunneth Sattar. Ena amene anamangidwa ndi monga Amwawi Kaluwa amene anali lawyer kulikulu la polisi mu mzinda wa Lilongwe, John Suzi Banda amene anali mkulu wa bodi yowona zakagulidwe kakatundu mboma ya Public Procurement and Disposal of Authority PPDA. Kumangidwa kwa anthu ambiri amenewa amenenso ndi akuluakulu amboma kunabweretsa mpungwepungwe mdziko muno mpaka kufika pakuti mkulu wa nthambi ya ACB Martha Chizuma anamangidwanso. Akezi Nsukwa amene anali nduna ya zamalo komanso Ashok Neya amene ndi nyamata wa Zunneth Sattar anamangidwanso, koma iwowa anatengazirenso kuti milandu yawoyi isazengedwe. Izi zinabweretsanso chipwirikiti ku mabwalo a mdziko muno. Iyi inali mphamvu ya Zunneth Sattar ndipo dziko lino linagwirizika kwambiri. Sattar adikirisa MDF popanda dipo. Kupatula kuti Zunneth Sattar ndi munthu amene anatchuka ndi katangale kwathu kuno. China chimene chinachititsa mbuyomu kuti nthambi ya MDF itayi chikhulupiriro ndi Zunneth Sattar ndi kukanika kwawo kubweretsa kuno galimoto zina za asilikali zimene boma la dziko lino linalipira kale. Panali galimoto zina zimene zimayenera zidusire doko la Mozambique koma zinakanika kotero akuluakulu a MDF anali wokwiya. Pa 14 Oktoba mchaka cha 2021 nduna zachitetezo mdziko la Mozambique inalimbira kalata unduna za maubale akunja kwa dziko lino kuwaleza kuti adusi ndi galimoto za asilikali mdzikolo uchoka ku doko la Bela kufika ku Zobo. Apa nkuti boma la dziko lino mwezi wa Septemba mchaka cha 2021 linapempha dziko la Mozambique kuti alilole kudusisa galimoto zawo zokwana 16 za asilikali zomwe zinali za mtundu wa Ford ndi ma Toyota Land Cruiser. Nduna ya ku Mozambique inalimba kuti popeza pali ubale wabwino wapakati pa dziko lawo ndi dziko la Malawi awapasa chilolezo chodusisa galimotozo. Ngakhale izi zinali chonchi kuti chilolezo chinaperekedwa ndipo galimotozo sizinabwerenso mdziko muno ndipo nthumwi za dziko lino
zinakadikira opanda dipo ku doko la Beira mdziko la Mozambique. Kusabwera kwa galimotozo kunapitikanso chikayiko kuti kodi kampani zimenezi ndi zenizeni kapena zimangobwetika Malawi. Pakadali pano chodabwitsa ndi chakuti nthambi ya AMDF yomweyi ikulowanso mgwirizano ndi kampani za Zunneth Sattar omwewo amene anawabwetekawo, komanso kumachita kuti boma lomwelo la dziko lino linalisa kuti dziko la Malawi lisadzachitenso malonda aliwonse ndi Zunneth Sattar. Apa nzachidziwikire kunena kuti katangale uja akupitirirabe. Nanga chakusangalatsa chani president dziko lino Lazarus Chakwera ndi boma lawo kuyamba kuchitanso malonda ndi munthu wakatangale ngati ameneyo. Apa zaonetsanso kunena kuti kupatula maboza onse amene president Chakwera akhala akunamiza nzika za dziko lino, iwowa alibe manyazi koma kumangopitirirabe kunama kwawo. Kodi galimoto zakalezo zinabwera izi akudziwa ndi president a dziko lino ndi boma lawo.